Hola, bienvenido a un nuevo episodio de Ñanfistrofio. Estos pequeños cortos que escuchará a continuación son una recopilación de videos que originalmente subí a TikTok, pero que quería recuperar en este podcast como una antología de cuando hice algunos videos sobre poesía salvadoreña, así que decidí reunirlos acá y realizar un par de episodios y con la finalidad de que usted también los pueda escuchar por acá si sigue la cuenta acá en Spotify. Así que espero que los pueda disfrutar. Son brevecillos, digamos, sobre poesía salvadoreña. Y bueno, eso es todo y hasta pronto. Estrellas en el Pozo es un poemario de Claudia Lars publicado en 1934, cuando la escritora no cumplía todavía los 35 años de edad. Por su mismo rigor y autoexigencia, muchas veces Claudia Lars renegó de este libro o de algunos de sus poemas, pero del que más renegó fue del libro Tristes Mirajes, el cual fue publicado en 1916 y al que ella consideraba pecado de juventud, ya que apenas tenía 16 años de edad cuando se publicó en un tiraje menor. Ya desde aquel entonces ha sido una práctica común que muchos escritores se sientan presionados a publicar con prontitud para reafirmar su vocación, lo cual muchas veces suele llevar a arrepentimientos posteriores. Pero bueno, no es el tema en este caso. No es fácil elegir un libro de Claudia Lars, y creo que por lo mismo, al tratarse de una escritora que merece ser leída su obra completa, fue que entonces lo percibí mucho más claro y me decanté por recomendar su obra desde el principio. La primera vez en mi vida que leí este libro pensé que se trataba de un librito de literatura infantil, ya que con frecuencia la poesía de Claudia Lars que más se cita suele ser esa. Pero fue una sorpresa muy grata para mí, como experiencia personal, al encontrarme con un librito que es prácticamente un canto a la vida. Es decir, hay una búsqueda para tratar de comprender el significado de las cosas, la mística de lo que representa nuestro lugar en el universo, la emoción de estar vivo, tratar de disfrutar la esencia de todas las cosas, enterándonos del significado particular que encontremos para cada uno de nosotros, el romance, el amor. Y bueno, lo que me pareció más interesante es que Claudia Lars también se dedica a hablar del futuro, es decir, de su futuro, de lo que ella esperaba de sí misma y del mundo, de los panoramas que avista para su propia vida. Así que, si tras esa experiencia de leer este libro usted se dedica a leer el resto de su obra, podrá ver cómo van cambiando esos panoramas en cada uno de sus poemarios, porque para ella poesía y vida estaban intrínsecamente mezclados. Eso, además que si le interesa la poesía, hay que darse el gusto, al menos una vez en la vida, de leer un libro de una de nuestras más insignes escritoras. Así que, en esta ocasión, le traigo el poema Mi canto. Cuando mi carne oscura y arrugada sea en el viejo cuerpo ruin vestido y esté la mente de pensar cansada, ronca la voz y débil el oído. Cuando para los otros primavera cubra con velos de oro toda cosa, y aquel que me mirare no creyera que tuve primavera y que fui rosa. Cuando duerma por siempre bajo tierra, deshechos estos ojos y esta boca, y del lugar que el corazón encierra, broten flores del campo y yerba loca. Mi canto de hoy que suelto por el mundo, gama de toda la armonía unida, que vibra en lo sencillo y lo profundo, con toda la potencia de la vida. Ha de volver entonces, dulcemente, como un algo perdido y olvidado, y en el abril florido del presente ha de vivir de nuevo lo pasado, cantando su esperanza en la semilla que asoma su delgado brotecito, en el estambre de la flor sencilla y en el huevillo gris del pajarito, luciendo su alegría en la corola, jirón de aurora de la rosa bella, y con voces de fuego en la amapola, que en la trenza se prende la doncella, y será en toda luz radiante nota, que irá sin apagarse en lo infinito, en el panal de amor dorada gota, y en el júbilo eterno, eterno grito. Nuevo su acorde, nuevo su ropaje, fresco saldrá de labios del poeta, y el corazón le brindará hospedaje, con emoción más honda y más secreta. Y mi cuerpo y mi alma, que han vibrado frente a toda belleza, cuando muera, vivirán por el canto que he cantado, el milagro de toda primavera. Raíces Amargas es un poemario de Lidia Valiente que fue publicado originalmente en 1951. Aunque no es el primero en su género en El Salvador, es decir, el primero que pueda considerarse como beligerante o de poesía social,
sí es un libro bastante ambicioso en sus intenciones, aunque estará en cada lector determinar si dicha ambición es alcanzada en sus distintas dimensiones, ya sea en lo estético o en lo social. Cuando nos habla de nuestras raíces, lo hace pensando en que somos un pueblo mestizo y cristiano. En su poesía sigue de manifiesto Dios, la familia, los valores típicamente occidentales, pero a la vez su enfoque es en el sufrimiento del pueblo, en las cadenas de sufrimiento que se vienen arrastrando por siglos, además que escribe poemas específicos para obreros de distinta naturaleza, el hombre de mar, el de construcción, el de las minas, el campesino, el del ferrocarril, el de los mercados, el vendedor de a pie, etcétera, etcétera, etcétera. De esta forma deja en claro que su causa es la de los necesitados y oprimidos, pero que no necesariamente por eso tenga que ver con ser de un comunismo radical anticristiano, lo cual era una acusación muy frecuente en su época. O bueno, quizás en cierto modo es un tipo de acusación que sigue ocurriendo. Pero, total, el poema que le traigo en esta ocasión es Campesino. El marco de tu vida, campesino sencillo, madrugador ingenuo, fiel sensontle cantor, son los ojitos de agua, la loma enneblinada, la quebrada llorona y la brisa que mece los maizales en flor. Tu rancho de zacate tiene el calor del nido, tus hijos al aire puro la bendición de Dios. ¡Cómo envidio tu vida! El silencio que envuelve la sombra de tus días, tus claras soledades, tus ojos de misterio, tus suaves alegrías y tu conformidad. Hay también amarguras en tu vida callada, se dilata en tu angustia la sombra del patrón, el censo que recae sobre tus hombros mustios, hace que entre tus noches se retuerza la pena, gravite el desaliento, se tienda la aflicción. Cuando abriste la ronda para incendiar la rosa, con el alma tendida te elevaste hasta Dios, le pediste al cielo bendijera tu siembra, y abriste en la esperanza los surcos sin temor, y regaste el grano, y vinieron las lluvias, la tierra se esponjó. Cómo llenó de gozo tu corazón honrado la caña del viento sobre el verde sin par, y las gráciles hojas que se doblan coquetas, las cañas que sollozan y cantan y se besan, y el maizal que es un sueño a punto de encarnar. Pero el sol se oscurece de oriente a occidente, desde el norte hasta el sur, tu mirada se vuelve con prestreza a la altura, tu corazón se encoge en angustia feroz, bandadas y bandadas de chapulines llegan, y te aplana la angustia, y te ahoga la pena, el maizal se perdió. El hambre muestra ahora sus garras en tu puerta, ¿qué comerán tus hijos? ¿Cómo resistirán? Y pasan como sombras por tus ojos abiertos las medicinas caras y las varas de manta, y la sal y el azúcar, ¿de dónde llegarán? Y te ahoga la angustia, y la agonía crece, sientes que bajo un puño de hierro se para el corazón, pero eso nada importa, tu pobreza, la vida de tus hijos, el hambre que llegó, eso no importa nada. El censo, el mismo censo, exigirá el patrón. Tierra Azul, donde el venado cruza, es una antología de la poesía de Oswaldo Escobar Velado, publicada por el gobierno de El Salvador en el año de 1997. Por lo general, prefiero elegir las publicaciones originales de sus autores, pero este es un caso especial. Cualquier lector de Oswaldo Escobar Velado sabe perfectamente que sus libros son muy difíciles de conseguir y que incluso muchos de los libros que se consiguen resultan ser antologías o compilaciones parciales de su poesía. Y el libro que estoy presentando no es una excepción, ya que es una compilación básica de toda la trayectoria de su poesía, seleccionada por el también poeta José Roberto Sea. Hay que añadir, por cierto, que sigue siendo una tarea pendiente la de reunir y publicar la poesía completa de Oswaldo Escobar Velado. Así que, en este caso, elegí una antología que es relativamente fácil de conseguir, ya que se han realizado múltiples ediciones e incluso se suele hallar en las bibliotecas escolares. Pero más allá de los azares y destinos de las ediciones de los libros de Oswaldo Escobar Velado, lo importante es comentar brevemente sobre su poesía. Esta se caracteriza por ser de una profunda sensibilidad hacia las causas sociales, además que está escrita en versos llanos y directos, sin tantos artificios, sin las cadenas habituales del metro y la cadencia, aunque no por ello las desdeñaba, ya que cuando quería podía escribir con un estilo más clásico, pero sobre todo, su poesía se caracteriza por ser muy conmovedora, por poseer dentro de sí un efecto dramático alcanzado con el simple recurso de sus versos, con una contundencia bastante personal. Su poesía es espontánea, pero con mucho corazón. Así que, en esta ocasión, le traigo el poema Del dolor cotidiano. Voy a cantar lo que nos duele cotidianamente y cae como una gota amarga al corazón.
Voy a cantar los lunes que amanecen esperando, agazapados mientras se abren las puertas de las casas de préstamos para pasar por ellas. Voy a cantar lo que otros poetas callan. El dolor de los pobres es más bello, porque es dolor exacto, recio, definitivo. Pero el dolor de los pobres se canta a mi manera, y yo canto gritando. Una muchacha linda me saluda desde un Cadillac último modelo. Yo la miro pasar, mientras un niño, que habla con los ojos, abre la golondrina de su mano. Estas cosas amargas, cotidianas, se deben de cantar para abultarlas, porque ya no es posible que transcurran y que caigan. ¿Por qué no canta el pueblo alegremente? No me preguntes cosas tan estúpidas. ¿Cómo puede cantar el hombre que le falta la estrella de la leche en la mañana? ¿Cómo puede cantar amaneciendo como un perro nocturno que tuvo que dormir en los portales? ¿Cómo puede cantar si no hay justicia, si sobran demagogos en las esquinas, si todo es negro, la noche, la mañana, el mes, hasta el vestido? Y en medio de todo esto, pensar que todavía el poeta se pone una flor en la solapa. Lo demás fue poesía es un poemario corto que se publicó en 1957 y que curiosamente no es tan conocido como otros libros del autor, al menos los que tienen la línea de poesía indígena o de exploración de las comunidades autóctonas, aunque, eso sí, uno de los poemas que pertenecen a este librito es uno de esos parteaguas estéticos en la vida de su autor, el cual es más conocido por el título de Vida, Pasión y Muerte del Antihombre, el cual es un poema que tiene su propia odisea y que viajó por décadas en la vida del autor hasta que en este libro se presentó su forma definitiva. Este poemario nos muestra la madurez poética de su autor, además que tiene una solidez en cada uno de sus versos, a una altura que nos demuestra que él, en esta etapa de su vida, ya era dueño de todos sus recursos estilísticos personales, con un dominio pleno de lo que quería y no quería expresar. Sus influencias de Neruda, Vallejo o Miguel Hernández son bastante evidentes, pero eso no le quita su altura poética individual incuestionable. Y bueno, en esta ocasión comparto el poema que mencioné al principio, aunque su verdadero título, o al menos el que aparece en dicho librito, es Un pequeño animal esperanzado. Vivíamos sobre una base falsa, cabalgando en el vértice de un asqueroso mundo de mentiras, trepados en andamios ilusorios, fabricando castillos en el aire, inflando vanas pompas de jabón, desarticulando sueños. Y mientras, otros amasaban con sangre nuestro pan, otros tendían con manos dolorosas nuestro lecho engreído, y sudaban para nosotros la leche que sus hijos no tuvieron nunca. Ah, mi vida de antes sin mayor objeto que cantar, cantar, cantar como cualquier canario de solterona beata. Ah, mis 25 años tirados a la calle, 25 años podridos que a nadie le sirvieron de nada. Pobrecito poeta que era yo, burgués y bueno, espermatozoide de abogado con clientela, oruga de terrateniente con grandes cafetales y millares de esclavos, embrión de gran señor, violador de mengalas y de morenas siervas campesinas. Y me he muerto en la flor de los años y a media carcajada de la vida, cuando era una promesa para varias familias y una clara esperanza para 2 o 3 patrias. ¿Cuántas niñas cloróticas lloraron sobre esta mi muerte sin sentido? ¿Cuántos borrachos repitieron entre hipos mis inútiles versos? ¿Cuántos curas rezaron por el descanso del alma que no tuve? Y descendí también a los infiernos. He visto al hombre desnudo y tembloroso purificarse en llamas de miseria. He visto al hombre en toda su terrible verdad, en su espantosa y sublime verdad, revolcarse en los lodos de las más cruentas y salvadoras abyecciones, empinarse en los inicuos pedestales de las más íntimas y dolorosas bajezas, y surgir transparente de los fuegos de su propia recriminación. Y también me levanté de entre los muertos, violento, desatado, como un huracán recién parido, colgado de mi angustia, despeñado en mis ímpetus, con los ojos cuajados de asombro y la palabra apenas murmurada, dejando todavía acre sabor de sangre en los labios, cargado con el enorme peso de la respuesta única, ardido en los crisoles de los hondos regocijos, resurrecto en la alegría fecunda y madrugada, que puso en mi cariño 2 radiosas auroras proletarias. Y el camino fue ancho, y la luz fue más viva.
Corazón con S es un libro del poeta salvadoreño Serafín Quiteño y fue publicado en 1941. Es considerado, por parte de la crítica literaria salvadoreña, como uno de los más altos exponentes de la poesía en El Salvador en la primera mitad del siglo XX y uno de los más grandes aportes para la historia general de la literatura salvadoreña. A ratos su poesía se siente como una suerte de meditación, donde la lentitud de la vida y de las cosas da para una reflexión profunda, como si viéramos caer una gota de agua en cámara lenta, pero que nos alcance el tiempo para ver pasar todos los detalles de la vida a nuestro alrededor. O bueno, es la forma en que se me ocurre catalogarlo, pero espero que mis palabras no se malinterpreten. Su poesía no es lenta ni excesivamente esencialista. Su atención a los detalles solo refuerza la emoción y la vitalidad con que sus palabras llenarán sus versos. Total que, en esta ocasión, por tratarse de un día especial en El Salvador, como es el caso del Día de las Madres, seleccioné una muestra de poesía con esta temática. Antes de iniciar, me gustaría indicar que es tradición salvadoreña recitar a Alfredo Espino, al menos lo era en mi tiempo, o si no, pues a algún autor extranjero. Creo que no tiene nada de malo, pero de vez en cuando hay que variar, y poetas salvadoreños con temáticas para la madre tenemos muchísimos, como la muestra de esta ocasión. Pero bueno, este poema se titula Evocación de la Madre. Atlántida de lágrimas, paraíso de niños, mujer hecha de arroyos y de trinos. Su voz venía en círculos celestes, empujando mi canto desde antes que naciera. De harina eran sus manos, de pan tibio, fácil para los huérfanos y para los mendigos. Eran de cal blanca de amor, de cal tranquila, pegada sobre el frío de los cuartos de hospicio. Su actitud de criatura desterrada tenía el resplandor de lo que va a perderse. Nunca fue más humano mi dolor que en sus brazos, y aún a través del tiempo lo acunan y lo mecen. Bajo las veraneras de su palabra giraba el mundo azul como una peonza de alegría. Su asistencia me daba la estrella de la tarde, tal como si me diese el pan de cada día. Su amor fue más que amor, una presencia diáfana, un sentir el espacio como poblado de ángeles, y marchar ciego entre mareas de fragancia, y ver el universo desde el mirador de lo inefable. De ella heredó los ojos esta noble tristeza, que alienta con la gracia de las estrellas solas. De ella es esta virtud de ir tocando las cosas con amorosa fiebre. Toda mi vida es ella, tumba la más piadosa para la dicha muerta, añoranza que estrecho como un ramo de rosas. Poetas Jóvenes de El Salvador es una antología de poesía publicada en 1960, cuya selección estuvo a cargo del poeta José Roberto Sea. Reúne básicamente a poetas jóvenes activos entre 1950 y 1960, por lo que podría decirse que también es una muestra de una década de historia. Y como lo indica su título, aunque suene a obviedad de mi parte, es una antología de poetas jóvenes, y para este hecho simple es necesario acotar algo muy pero muy importante, y es el hecho de que rara vez, pero muy rara vez, sobreviven a la prueba del tiempo todos los seleccionados en una antología de poetas jóvenes. Hágalo con la antología de su preferencia. Siempre se queda uno o dos, a veces hasta la mayoría, que no pasan la prueba del tiempo, o fue una etapa juvenil el hecho de la creación literaria. Claro, a menos que se haga con una perspectiva específica de seleccionar escritores de un pasado relativamente distante y que todos sean consagrados ya en un presente, entonces se rompería la regla del experimento. Pero bueno, en este caso, todos eran bastante jóvenes y contemporáneos cuando fueron antologados y todos, el 100% de ellos, llegaron a desplegar sus alas, construir una carrera brillante y aportar a la literatura e historia del Salvador en general. Pero, eso también creo que hay que decirlo, la mayoría de ellos establecieron importantes redes de cooperación entre sí y crearon una poderosa sinergia. El trabajo literario es un asunto individual, pero la sinergia y las redes de cooperación para gestar un proyecto grande, como influenciar cambios en la cultura de todo un pueblo, es algo que se hace en colectivo. Así que, bueno, tampoco es el tema del presente video, pero no me quería quedar sin mencionar ese hecho. Sin importar del área que usted sea, sin redes de cooperación y sin sinergia es poco lo que se puede lograr, aunque este poco resulte significativo. Los cambios grandes y drásticos los hace un buen grupo generacional. En fin, que en esta ocasión, aprovechando nuevamente por tratarse del Día de la Madre, al menos en El Salvador, seleccioné una muestra relacionada con el tema. Y en este caso, el poema es de la escritora Irma Lanzas, una de las grandes intelectuales del siglo XX. Y este poema se titula Canto a la gestación. Era tu seno, madre, sumergida en tu tiempo, la sustancia inicial de mi semilla, iba abriendo un latido,
germinaba en tu pulso, en el musgo tranquilo de tu entraña, dormitaba mi música incipiente, mi voz de semiluna. Era la suavidad de un mundo intacto, de un insondable reino. En tu espera brutal brotaba el sueño de mi primer raíz, y ahí sentía el transcurrir silente de tus ríos internos, el agitado paso de las horas que alzaban su marea, el entreabrirse lento y sigiloso de invioladas corolas. Allí mi polen claro respiraba tu clima vegetal, mientras jugos nutricios recorrían mis diminutos tallos. Era todo tranquilo, blanda prisión, atmósfera serena, palpitaciones de albúmina sensible que recogía en ignorados cielos su alta conjugación de mar y estrella. Después, el desgarrarse de tu barro, la floración de tu dolor que alzaba su estalactita sorda, interminable, mientras estuviera triste, desbordada, llantos insospechados. Era la inmensidad de campo fértil, tu surco amable en conjunción suprema, que iba rasgando su ondulante ritmo para entregar mi brote al mundo de la luz. Y bueno, eso es todo por esta ocasión. Muchas gracias si escuchó hasta acá y espero que me pueda acompañar en el próximo episodio donde también escuchará otros brevecillos sobre poesía salvadoreña. Muchas gracias de nuevo si llegó hasta aquí y hasta pronto.